سلام علیکم دوستان عزیز، خوش آمدید به درس 35 زبان انگلیسی ما. زبان انگلیسی از صفر از روی کتاب Basic English Grammar by Betty Azar. پس از آغاز کردن درس امروز اگر به کانال ابونه نشده باشید لطفاً ابونه شوید، به نوار لایک گذارید. برای بهتر کردن استفاده درس ها فکرهای خود را در شرح ها نویسید. این نوار را به دوستان و نزدیکانتان روان کنید و برای اولین شده خبردار شدن از درس های نو زنگوله را زیر کنید. چون همیشگی درس امروزه رو نیز با quote of the day یعنی سخن روز آغاز میکنیم و سخن روز امروزه من یکی از بهترین سخن ها است و آن چنین است: Seek knowledge from the cradle to the grave by Prophet Muhammad. ترجمهش به زبان تاجیکی می شود: زیگهواره تا گور دانش بجو. سخن حضرت محمد. Seek می شود جستجو کردن، knowledge می شود علم و یا دانش، cradle می شود گهواره، grave می شود قبر و یا گور. چنانه که میدانید ما 4 باب اول کتاب رو تمام کردیم و عین حال در باب پنجم یعنی chapter 5 قرار داریم و موضوع باب پنجم کتاب talking about the present یعنی گپ زدن درباره زمان حاضر می باشد و موضوعهای این درس هم موضوعهای این باب هم به زمان حاضر دخل دارد و این درس اولین باب پنجم کتاب می باشد. درس 35 موضوع درس امروزه ما using it to talk about time استفاده بر کلمه it هنگام گپ زدن درباره وقت. در پایان یک مثال آورده ایم: It's the 22nd of October. امروز و یا حاضر 22 اکتبر می باشد. در زبان انگلیسی ما هنگام گپ زدن درباره وقت کلمه it را استفاده می بریم. میگذاریم با موضوع و در آنجا پراتر میفهمونیم. چنانه که گفتیم موضوع امروزه ما using it to talk about time یعنی استفاده برای کلمه it هنگام گپ زدن درباره time. برای زمان رو پرسیدن ما یک چند نمودی سوال ها داریم. مثلا what day is it؟ اگر ما کدام روز هفته بودن رو پرسیدن خواهیم میگوییم که کدام روز است. what day is it؟ در جواب میتونیم بگوییم که it's Monday. it is Monday و کوتاه کرده میگیم it's Monday. دوشنبه است. در مثال B اگر کدام ماه بودنش رو پرسیدنی باشیم میگوییم what month is it؟ what month is it؟ کدام ماه است؟ در جواب میگیم it's September. ماه سپتامبر است. it's October. اکتبر است. it's January. ینور هست. اگر سال رو پرسیدنی باشیم میگیم what year is it؟ کدام سال است؟ it's 2025. 2025 است. it's 2022. 2022 است. اگر تاریخ روز رو پرسیدنی باشیم چنین سوال میدیم: what's the date today؟ امروز کدام روز است؟ در جواب میتونیم بگیم که it's September 15th. 15 سپتامبر و یا it's the 15th of September. 15 سپتامبر. هر دوش یک نمود ترجمه می شود ولی شکل نوشتشون فرق میکند. در جواب اول ماه آمد بعد روز، در جواب دوم باشد اول روز آمد بعد ماه. و اینچنین اگر ساعت رو پرسیدنی باشیم و یا وقت رو پرسیدنی باشیم چنین سوال میدهیم: what time is it؟ ساعت چند است؟ it's 9. ساعت 9 است. it's 9. در یکم با رقم نویسیم، در دوم کوتاه کرده جواب دادیم. در جواب سوم باشد it's 9 o'clock. ساعت 9 است. جواب رو کمتر درست‌تر کردیم. در جواب آخرم باشد it's 9 o'clock. ساعت 9 است. am می شود قسم تا نصف روزی، pm هست می شود قسم بعد از نصف روزی. یعنی اگر ما گوییم it's 9 am این ساعت 9 سحر رو در نظر دارد. In English people use it to express to talk about time. در زبان انگلیسی انسان ها کلمه ایت رو هنگام استفاده بری و گپ زدن درباره وقت استفاده میبرند. 15 examples using it is و یا it's to talk about time. در اینجا 15 مثال را آورده ایم که کلمه it's را استفاده برده درباره زمان و یا درباره وقت جمله ها ساخته ایم. جمله ها رو میخونیم: It's Monday. دوشنبه است.
ба ҷои калимаи Monday дилхоҳ рӯзи ҳафтаро оварда ҷумла сохта метавонед. It's Tuesday morning. Саҳари сешанбе аст. It's Friday night. Шаби ҷумъа аст. It's January. моҳи январ аст. It's March 10th. даҳуми март аст. It's the 25th of December. 25 декабр аст. It's 2023. 25. соли 2025 аст. It's spring now. баҳор аст. It's summer. тобистон аст. It's 7:30. соат 7:30 аст. It's 8 o'clock. соат 9 аст. It's 10:30. соат 10:30 аст ва ё аз 10 ним то гузашт ва ё аз 10:30 то гузашт. It's a beautiful day. рӯзи зебо аст. чӣ рӯзи зебо аст? It's late at night. шаб дер аст ва ё дерии шаб аст. It's time for lunch. вақти хӯроки нисфирӯзӣ аст. Exercise 2. машқи 2. Make questions. ҷумлаҳо тартиб диҳед. Begin each question with what. ҳар саволро бо калимаи what, яъне чӣ оғоз кунед. мисоли якумро худи китоб иҷро кардааст. ҷавобҳоро дида савол бояд созем. It's Tuesday. сешанбе ҳаст мегӯяд ва мо бояд дар савол гӯем ки кадом рӯз аст ва саволи мо мешавад what day is it. кадом рӯз аст ва ё кадом рӯзи ҳафта аст. It's Tuesday. сешанбе аст. мисоли дигар. It's March 14th. 14 март аст ва мо бояд дар савол кадом рӯзи таърихро будан кадом рӯзро бояд пурсем ва саволамон чунин мешавад. What's the date today? имрӯз чандум аст? It's March 14th. 14 март. 10:30. 10:30. ин вақт аст, соат аст ва мо бояд савол диҳем ки what time is it? соат чанд аст? 10:30. 10:30. March. March моҳ аст ва мо бояд савол диҳем ки кадом моҳ аст? What month is it? кадом моҳ аст? March. март. It's 6:15. 6:15. аз ҷавоб аллакай мефаҳмем ки дар бораи соат гап рафта истодааст ва саволамон мешавад what time is it? соат чанд аст? It's 6:15. 6:15. Wednesday. чоршанбе. рӯзи ҳафта аст ва саволамон мешавад what day is it? кадом рӯз аст? Wednesday. чоршанбе. The 1st of April 2025. якуми апрели 2025. ин таърихи рӯз аст ва мо саволамон чунин мешавад. What's the date today? имрӯз кадом рӯз аст? It's 1st of April 2025. якуми апрели 2025 сол аст. саволи дигар. What year is it? кадом сол аст? It's 2025. 2025 сол аст. It's 7 a.m. соат 7 саҳар аст ва мо дар саволамон мепурсем ки what time is it? соат чанд аст? It's 7 a.m. 7 саҳар аст. агар гуфтем ки бегоҳ бошад мегӯем it's 7 p.m. 7 бегоҳ аст. New words. калимаҳои нав. Time. вақт. Date. таърихи рӯз. Day. рӯз. Night. шаб. Week. ҳафта. Month. моҳ. Year. сол. Yesterday. дирӯз. Today. имрӯз. Tomorrow. пагоҳ. Monday. душанбе. Tuesday. сешанбе. Wednesday. чоршанбе. Thursday. панҷшанбе. Friday. ҷумъа. Saturday. шанбе. Sunday. якшанбе. ва дар ин ҷо якчанд савол аст. What's the date today? имрӯз кадом рӯз аст? агар шумо таърихи рӯзро пурсиданӣ бошед, ҳам рӯз, ҳам моҳ ва ё ҳам сол, ин саволро мепурсед. What's the date today? имрӯз кадом рӯз аст? агар соатро пурсиданӣ бошед, мегӯед what time is it? соат чанд аст? агар моҳро пурсиданӣ бошед, мегӯед what month is it? кадом моҳ аст ва ё ҳоло кадом моҳ аст? агар рӯзҳои ҳафтаро пурсиданӣ бошед, мегӯед what day is it? имрӯз кадом рӯз аст ва ё кадом рӯз аст? агар солро пурсиданӣ бошед, мегӯед what year is it? кадом сол аст?
дар ин ҷо дарси аввалини боби панҷуми мо ба поён мерасад ва вазифаҳое ки мо баъд аз ин дарс ба шумо медиҳем: якум, машқҳои китобро ба дафтаратон нависед. машқи дуюми боби панҷуми китобро ба дафтаратон нависед. дуюм, бо мавзӯи имрӯза бо using it to talk about time 15 ҷумла нависед. сеюм, калимаҳои навро аз ёд кунед ва дар ҷумласозӣ истифода баред ва бо наворҳои дарсҳои қаблиро низ такрор кунед. дар ин ҷо дарси навбатии мо ба фарҷом мерасад ва агар ба канал обуна нашуда бошед, лутфан обуна шавед. барои дастгирӣ кардани мо ба навор лайк гузоред. фикрҳои худро барои беҳтар кардани сифати дарсҳо дар шарҳҳо нависед. дӯстон ва наздиконатонро аз наворҳои мо бохабар намоед ва барои аввалин шуда хабардор шудан аз дарсҳои нав зангуларо зер кунед. аз ҳамаи шумо барои тамошои наворҳои мо то охир миннат дорем. лутфан бо мо бошед ва бо мо забони англисиро осон ва ройгон омӯзед.